Para una de sus creaciones, Emiliano R. Fernández se inspiró en los hermosos paisajes de la compañía Campichuelo. Las actividades comienzan al amanecer con el ordeñe de las vacas en esta comunidad. Un excombatiente supera los 90 años alimentándose normalmente y practicando una singular manera de mantenerse en buen estado de salud. A las 6 de la mañana. Araha che va, che, este, che cacerola, aha la añami la che vaka. Las 6 de la mañana. Che rayhu la che vaka, che allá jajagarramos upépe, a veces ndaikuaái porque ojojoguaiterei. Aipykua, amoĩ, upéi apoi la imemby, ambyapoja, upéi añami. Ndogustái la gente-pe la visita. Che ndaikatúi añami upéicha. Chéve che rayhu ni la che membykuérape ndohayhúi. Upéi katu aju arã ambojy la che kamby, amoramosa la che nieto. Mba'e curso-pe oĩmi, mba'e grado-pe? Octavo. Octavo. Ha mávandi nde reko? Che sy ha che abuela-ndi. Mandujúre eguerovái? Che. Ajogua la semilla ha ñotỹ. Ha nde mboy año eguereko? 85 años. Che guapa chéngo a la disparada aiko, che katu la disparacía. Ha ha'ete la umi mitãkuña, mitãkuña'i de 15. Ndépe nemandu'a la guerra del Chaco guare la. Che hermano oho la Chaco-pe. Ko'ápe oĩti peteĩ la Chacore hína, ajépa? Oho oĩ ápe ko karaípe he'i la che hoy'useterei ra'e ha oho la hoy'u hag̃ua la ha ho'u la te'õngue je'e chupe. Mboy año rereko ko'ág̃a? 94. 18 ahupyty porã mboyvéngo oñepyrũ la guerra. Tajýra rógapentema oĩ la oiko. Ha'e sapy'apy'ántema ou oñembo'emi hag̃uántema. Ha'e la oñembo'e al día cuatro rosario. Ha che ha'e upéva la oikove areha ha'e noñanduguasúi oĩ mba'eve. Heta mba'e che la che akãme gueteri aiko la guerra-pe. Ahákue aiko ñepyrũrã Mariscal Estigarribia-ngo ko'ág̃a. Upépe che rasy ha'e aju va'ekue evacuado. 22 días peg̃uarã aha jey. Upéva katu aha terminal guive. La tentación de llegarnos el mal. Amén. Campichuelo perese omymbáva rejuhu ka'ysáre rehendu. Mbohapýnte areko che la familia. Ha nieto? Upéva katu heta. Ndeikuaavéima. No, tekotevẽ ko kuatiáre mba'eguapy la herakuéra ndaikuaavéima voi. Ko'ápe ajesovápe che lómo gui asova. Jopypárõ hína pe mba'asy añandukuaa hína entonces amohu'ũ pe che lómo gui ha amba'apose. Péro ndikatuvéima ko la ndahechái, péro ko la gana ajapo ha che voluntad la ajapo. La kopi oĩ ajapóta katuete la ahecha reguapyhápe mante ne atãmba ikatuvéima reguata. Ha'e pyhareve ho'u va'erã picado, picacho la so'o itajýra. Ha omoĩ chupe un poquito de huevo, hykue'i ha'e ho'u, upéva ha'e la ho'úva. Asaje ha upéi la ha'e la ho'uséva empanada, ha la itajýra ho'uka chupe empanada ojapo chupe. Ha'e rovy'aiterei hendie la oikove are. Hesakã mokõetĩ. En las últimas décadas, jóvenes pobladores dejaron los maravillosos paisajes de Campichuelo para buscar trabajo en el exterior del país. Esto en instantes aquí, en la revista de la semana.